Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Aziya 26 tarík, 8 mac, 2026, din óilde buidbaror hóbor. Onorár muúntu ze hóbor gán ainno, hás gorí zará Iranoré muhábbot goróde asó, tarálla bóli hóbor ibá bicí especial. Kiyólla hoilé Iranoré zibá pabonti lagar, ibár nam diyé dé Operation Orcas, aziya lóti cúru bóli hoó. Amerikar Chief Foreign Montri zibá Scott Bessent asé, íte de asé elan gorí diyé, onorá uttú degódde híte eriya. Te híbe aró elan gorédde ki hoilé, yián de asé Iranoré duniyar muúntu de asé ekdóm norom goríbar ekkán rasta toiyar goijjé dé Amerikaye, héen hoiyére hoiyé. Toi ítara hoódde ki, Iran hoódde yián de asé duniyailla hómki ódde tuáñra dekór, yiánolla honó zu nái. Toi ítara loi larái goijjí, yar agottú pabonti lagaiyí, eto dhoilla gorí baade zettót ham noór, ítararé de asé e noiya Operation Orcas zibá cúru goijjí, ibá loiyóre ham óibo tarár dec. Ek lombor Amerikar moncá óilde bóle Iranor zibá ehón e hókumot asé, ibáre báñgi felon. Toi hítara aró hoódde ki, ze ze dec Iran loiyóre cói códori goródde asó, ar de asé honó taalukot goródde asó, aijja lóti siri felo, nosílle Donald Trump e hoói diyé, taráre de asé Amerikaye Iranoré zeilla pabonti maribó, taráre héilla maribó, héen gorí de asé elan gorí diyé. Toi báiyain, Iranor torfóttu ki hoiyé nofúniba né, ar de asé oinno dec ókkole ki hoiyé nofúniba né? Iranor Chief Foreign Montri ottú dehódde, ibáye hoódde ki, Amerikaye de asé age dec ókkoloré dóñk diyóre ek goijja gorí felaitó dé zomana híba furai giyói. Ar de asé Amerikaye einla ekkán ham goríbo dé, añára 2 bosór age lóti yián bafi faijjí. Añára híyanottú keéngorí game kélaiyóre, Amerikaré lamai diyum dé, game ottú cúngora faiyum dé, híyan de asé plan or uore añára táikki. Toi iín óde óde añárar zeilla plan accíl, héilla motabek óde ham ibá cúru óiye. Kintu de asé, toi híye aró hoódde duniyaye deikké Iranoré de asé 50 bosór foijjonto 100 dhoilla pabonti ókkol maijjé dé, hé pabonti loi honó ham gorí nofaré Amerikaye, honó fol nofa. Tarfore zaiyóre de asé Amerika Israel miliyóre nuclear banar buli hoi, einla gorí operation goijjé dé, tará einla hámla goijjé dé, Iran de asé tará mone goijjíl dé hámlar mazé ekkuar mazé dóngco ói zaiboi. Ar de asé Iranor IRGC zibá asé, íba de asé direct Amerikar muúntu aái surrender ói zaiboi. Te Amerikaye larái goijjíl dé yían 1 háftar bútore hoóilde, aijjó cómoi asé IRGC añárar muúntu surrender óibolla. Toi duniyaye deikké pabonti óite, laráitte óite Iran keéngorí ar nain goijjé dé. Toi yala zettón Donald Trump bettó giyói kuthi kuthi dollar thiya ókkol de asé, meçi loi micí de félaiye Irane sáf gorí. Amerikar átiyaror gudam céc gorí félaiye, Amerikar Middle East or gáñthi céc gorí félaiye, zettón nofarí, yala hoódde de asé, honó plan nofarer bar, ya hoódde pabonti lagailé bála óibo. Pabonti ín hoóilla agor dóil no, yad asé, zedún dec asé, hédúnoré mana gorédde, tuáñra hoódde request gorídde, Iran loiyóre códori nogoijjó, Iran loi honó hásabar nogoijjó. Tuáñra goríle Iranor moton tuáñraré pabonti mariyúm, noóile Iranoré norom gorí nofarídde. Toi báiyain, yala soón, añcci de hotá, Amerikar bondú decóttu agottú lóti elan gorí diya cúru goijjé. Añára Amerikaye zibá Operation Orcas marer, ibá mazé añára cámil óiyum, añára Iran loiyóre códori goríyum buli hoiyóre elan. Cúruttu onnán Dokkin Koriya, ze Dokkin Koriyaré Amerikaye de asé military operation gorér, de asé training ókkol der, átiyar ókkol der, gáñthi diye Uttor Koriyattú basaibálla, Cinottú basaibálla. Toi híyano cúru. Yurofottú yó hodúne cúru goijjé elan. Hoódde añára Amerikar hotá loi nosoillúm. Cúru né? Ya bezziti né? Te aró de asé Cin, Raciya, Uttor Koriya, iíne hoódde agottú lóti elan. Honó Amerikar hotá nosolibó. Duniyaye ar Amerikar hotá loiyóre tar muçot nuaibó. Hotá cúru ói giyói. Te aró de asé Donald Trump ore héngorí dei nofaribó. Ehón naiyó táke. Toi Iranottú aró cúzuk óiye, aró duniyaye hoódde, duniyar elómdar dhoóñr dhoóñr asé dé, iíne hoódde, Amerikaye zibá ham cúru goijjé, ibá de asé cófol noóibo dé 100%. Kiyólla hoilé, Amerikaye oinno oinno decóre muçor mazé aní nofaribó dé yían de asé dahá zaró, ar oinno dece ehón Amerikare eddúr mane diyó nái. Toi yakkánne aró hoódde ki Middle East or bondú bandób dec ziín asé, iínoré duniyaye deikké laráir mazé keéngorí de asé, Irane kontrolor bútore ainné dé, hámla goríyoré. Irane de asé, Eilla hámela goijjé dé ze dec, ze dec asé Amerikar mein bondú gañthi diyé ze tará cóñcá di Iranoré hámela goijjé. Toi tará mone goijjíl dé Iran komzur, Iran dhoraibó, Amerika de Israel, eilla de asé Arob doula, iín só miliyóre zettún hámela goríbo, toi Iran ek háftar bútore dóngco ói zaibói, tarfore zaiyóre tarár fous ókkol surrender ói zaibói. Kintu de asé no fare, tarár micon zibá goijjíl híba bertho ói giyói. Ehón Arob doula zedún dec ókkol asé, iínoré azra há bóde fán gorí boriyóre hándhaile mazé golai félaiye. Toi onorá dekór, ehón de asé Arob doula, iín de asé Iran hoilé olorore nasi farottú óiye héinla dhorar. Tará de asé Amerikattú zedún has habar asé, iín siriyóre, ehón tará Mokka agreement gorédde dekór, toi Iranoré yó golai félar sar. Toi héinla halot ói giyói Amerikattú ziín Amerikar uore acá goittó, iín de asé félai de félai. Ehón Iranoré tó bicí dhorar hítara. Toi Amerikar pressure zoriya tará zodi Amerikar hotá dóri Iranoré ek goijjá goittó sa Arob doular iíne, kintu de asé Irane abar hámela cúru goríbo buli hoiyóre de asé duniyaye hoó cúru goijjé. Kiyólla Irane elan gorí diyé, bondú bandób dec ziín asé, iínoré hoiyé dé ki Amerikar hotá dóri tuáñra no aiccó, no goijjó, tuáñra górot dói tákile, hétunor mazé de asé añí Iranor torfóttu tuáñrare foóila buzáiya zai hoiyúm, tuáñra zodi no manó dói tákile, lastik de asé añí hámela goríyoré tuáñrare ze bacát buzó, hé bacár mazé zuab diyúm. Iranor torfóttu hoódde ki, tuáñra buzí félar cesta goró, tuáñra de asé añí musúlman báiyaindóre ducmon añí hásil gorí féla no sai, añára beggúne ek óiyoré de asé ducmon sóiyi honnúa ibá de asé buzí félar cesta gorí féla yián sai añí. Tuáñra de asé Mokka agreement gorór, eto dhoilla ham gorór, iín de asé añára kúci, añíyo sát diyúm, kintu de asé ducmon mein honnúa ibá de asé tuáñrattú buzá foribó. Toi duniyaye hoódde ki, Amerikaye de asé pabondi lagai, larái gorí, eto dhoilla gorí saiyé dé. Toi híya yó de asé, ziín Yurófor bondú dec accíl Amerikar, iíne especially mana gorí diyé dé, toré añára support no diyúm Iran loi laráir mazé. Toi híya yó no dháiye, Amerikar Donald Trump e NATO loiyóre hoto dhoilla hoijja badái féler. Toi Italir maiyafua Giorgia Meloni loi hoijja badái féler. Toi boóut dhoilla bazi gorí saiyé besara. Toi itará de asé Donald Trumpor hotár mazé no aiyé, tará de asé gáñthi ittú bebohár goittó no dedde duniyaye deikké, Iurópor dec ókkole. Ehón agottú lóti hítar bondú decor bútottu ziín de asé South Korea asé, iíne uddú agottú lóti deny gorí féler. Toi ite keéngorí de asé pabondi ibá lagaiyóre Iranoré norom gorí faribó buli hoór. Toi duniyaye hoódde ki, foóila larái gorí saiyé, héilla pabondi mari saiyé, eto dhoilla gorí navy barrack di saiyé, no fariyóre de asé yián gorér, yiáno to de Donald Trump ottu bettó ówa foribó, honóttor mazé Donald Trump e no faribó, héen gorí hoór. Toi aró ítara hoódde ki, Donald Trumpor hotá loi ze ze dec ítar hotá maniyóre Iranor uore giya goré, taré yó ulda Irane hámela goríbo de yián dekíba. Toi onorálla buli hóbor gainnom, edún cesta gorí, hocto goríyoré, report ókkol dola goitté bicí hocto. Onoráttu zodi bála laile, onoráttu bála laibo buli hoi acá gorí ainnom. Faille mor bura buri murubbi ókkole sai fariba niki share gorí diba. Ettún foijjonto mor sáte asó de yiánolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.